Moramo izgraditi zid prije nego što nas nešto ubije, u ovom slučaju Enderman. Braćo moja, halo, dobrodošli vi meni svi u novi video. Evo sad što se tiče ovi prvi partiji, vjerovatno, znači tačnije prvi rundi, vjerovatno, zato što sam ja uvodio video, neću ništa stići da napravim, ali bože moj, vi lajkujte ovaj video, idemo na ovom klipu, braćo, tri lajka, lupite subscribe, upalite zvonce, ajde samo ovo da prođe još 20 sekundi. Dobro, vidi ovog brata ovamo što je se dobro čovjek zagradio, i to se zagradio ljubičastim blokom, ko da je znao, ko da je znao kojim blokom se treba izgraditi, znači, ali živi, jel preživio? Ne, nemojte mene ganjati, molim vas, halo, još 14 sekundi, samo polako, joj, vidi ovog je pametan, e, pa pravo Roki, pa sad ću ja ovu popet, sad ću ovu da iskoristim, pa nisam ja budal, i jao, ja sam budala, o, ne, nemoj, još sam stao ovdje da kupim robuxe, braćo, dobro je. Dobro je, samo jedna osoba je preživila. E sad, idemo dalje. Znači, pazite ovo, može da nas napadne Piggy, može da nas napadne, šta nas još može napast, ili mogu ugrad, mogu, dobro. Može nas napast, ona lutka je Squid Game-a, može nas napast, ma šta ja znam, ko nas sve može napast, znači ja moram da se sagradim, tašte izgradim što prije, da ne bi došlo do nikakvih napada. Jel tako, Rocky, pa tako je, pa ja, pa normalno je tako. E sad, ja imam jednu taktikicu, sad ste da vidite, braćo moja, ovako ćemo mi nešto da uradimo. Inače, ovo je, mislim, drugačija mini igra od one prošle što smo igrali, slična je, ali nije ista, tu vam hoću da kažem. E pa sad ovo, Roki, pa sad uzmimo ovaj blok travi, tu postavimo onda ovaj blok travi. Dobro, ovo je ovako dobro, onda ćemo ovdje isto da podignimo, znači da bude jednako. I šta bi sad mogu da uradim, nije ovo jednako, što ne bude letno jedna. Op, e sad je jednako, dobar, sad ćemo da uzmemo staklo. To je to, ajmo, iskreno ja pojma nemam šta na... ljudi, Jugi Vugi je tu, braćo. Moram brzo, moram da se izgradim. Dobro, šut, evo ga, Jugi Vugi je tu, braćo, inače. Ovdje, evo ga, mogu da odaljim kameru, ali jedva, evo, ljudi, pogledajte vi šta Hugi Vugi a mene napada, ja iskreno mislim da sam se dobro zaštitio, još uvijek nisam dobio nikakav damage, lajkujte video i ukoliko ste novi, lupite taj subscribe, upalite to zvonce, jel on to meni ruši ovu, halo, ja mislim da ne mogu da ruši. Dobro, oj, šta je ovo ljudi, šta je ovo, ne mogu izgledati da gledam ono dozgu kameru, zato što vidite i sami šta se dešava, sve u svemu, ja sam prezadovoljan, 100% ću da preživim ovaj talas Jugi Vugija, a sad šta bude sljedeće, vidjet ćemo, imam neku novu taktiku, tako da probat ćemo i tu novu taktiku, samo polako, sve u svoje vrijeme što kažu, ej, da, isto tako moram da kažem da lajvujem na trovu svaki dan, tako da zaprate me, halo ti brate moj, zaprat me na trovu, još malo smo pa tamo na 50.000 subscribera, čuj se, pa dobro, subscribera, followera, nije ni bitno, ja sam ovaj talas preživio, bravo što nadine, iskreno ljudi, dobro sam ovu izgradio, e, gledajte sad ovo, sad ćemo da vidim da li će on meni šta moći, znači, samo ću da nastavim na ovo, mislim, razumiješ, na ovoj svojoj kući što sam prvu napravio, da se gradim gore, znači, ne može me niko ništa ovom taktikom, ko pobjedi svaka mu čast, čekaj, uzmi ovi ponovo blokove, idemo ovako po dva bloka, lagano, nadam se samo da neće da dođe nešto visoko, vidi ovog brata šta je gor napravio, čitao platformu legenda napravila, ajmo još ćemo ovako za po jedan blok, dobro, šta ćemo uzeti sad, uzet ćemo staklo, znači staklo ćemo uzeti pa redat ovdje, samo sekund, malo je teže sa staklom grad, ali nema veze, balam bam, pa ništa to nije, ajmo ovako, pa to je to, pa ja sam skoro ovu pa završio, pa odlično, i gledajte sad šta ćemo da uzmemo, znači imamo tu stairs, uzet ću stairs, evo postavit ću stairs ovako, čisto reda radi kako bi se malo zagradili, opa, endermeni ponovo, jel ti mene zezaš čovječe, nadam se da se endermeni sad ne mogu teleportovat gor ljudi, Au, braćo, mogu da skaču, nije dobro, sreća i bog, pa ne mogu da se teleportuju, to je to, koje su šanse da mi budu, da mi u jednom videu budu endermeni, znači dva puta, pa ja ne mogu da vjerujem, braćo, lajkujte video ukoliko želite da Šonadin brat preživi, mislim da ću i ovaj talas da preživim, to je da bude sjajno, ja mislim da čak šta više mogu da se nastavim sad ovako da gradim, samo pola, mogu, ali neću to da uradim, samo sekund da vidimo šta mi tu još imamo od stvari, imamo neka drva čovječe, o, vidi ovog drveta buraz, jel ga mogu ja ovu postaviti, stan,
Joj, što ne mogu skočiti na drvo, to bilo najbolje. Pa šta ti je, pa vidi se da sam majmun, vidi se da sam majmun. Znači, ja sam skaku, ja sam po drvićima skaku. Dobro, ovdje ćemo da stavimo na ivice ovaj kao ovaj slime blok. I tu ćemo da stavimo, evo na primjer ovo. Znači, to je to, ovo će nas, vjerujte mi, ovo može dodatno da nas spasi. Jel dobro, na šta ovo liči? Pa dobro, pazi, građevna kao građevna, evo je ko trofej izgleda. Realno, slučajno sam napravio trofej, jel tako, tako je, ko je u trofeju, ko je na trofeju, pa što nadim brat, pa da ljudi moji, pa da, ja sam preživio ove, preživio sam, sad ćemo da vidimo šta je sljedeće. Znači imamo još 30 sekundi i sad ćemo mi ovamo malo da se izgradimo, samo da vidim šta bi još mogao da koristim od materijala. Imam fans, ne seri. Čekaj, s ove strane, znači iz ovih tunela oni izlaze, tako da ja ću da postavim fence tu, ma bravo, za svaki slučaj, halo, stani, je li ovo fence ili je, jes, fence, dobro, tu ćemo ograd da stavimo čisto kako nam ne mogli skočiti za vratom, ako me razumijete, braćo moja, onda šta je ovo, imamo i lampu. Ajde, gdje i lampu ćemo jednu postaviti, mada nijem dosvjetla, braćo moje, dane napolju, svakako, kako god da okreniš dane napolju, da vidimo šta je sad, znači da vidimo šta je sad, baldi, ljudi, baldi, ovaj je povelik, molim Boga da ne može ovaj skočiti visoko, braćo, pa dobro, pa ovo je ultimativna, ova građevina što sam ja napravio je ultimativna, samo sekundica, ajmo mi malo ovamo, baldi, Jesse Baldi, kako si? Gledaj majmune. Majmuni. Evo mene, bolam, pa došao ja, evo mene, tu sam. Ljudi, mogu sad dol se bazi napraviti. Što i mislite da ja skočim posljednjih 10 sekundi i nek me ganjaju, da vidimo da li će me upiti. Ja sam za, 100% sam za, lajkenci, bitenci, klipenci, ne bude li ovaj klip imao 3 lajka, šta, 3 lajka, to sam htio da pokažem, znači braćo, odmah i sad, ja prestajem snimat, šta, čuj to, šalim se, vidite da sam lud, danas sam baš hiperaktivan, vidi što skaču, budalo jedno, evo ga, posljednjih 10 sekundi, ajmo mi njih malo zeznut, ovamo ću da skočim. I bježi, ne, 5, 4, 3, 2, 1, jel sam živ? Tu, pa ja sam najjačiji master, pa halo, u ovoj igrici meni ne može niko ništa, ne može nam niko ništa, jači smo od sudbine, dobro je, šonadine jest normalan, ba nemoj ti pjevat konjino jedna, ajmo ljudi moji sad ovako, znači idemo ovu taktiku, sad ću probat malo da ih ono driblam, a kad kažem driblam, sad ste da vidite šta po tim mislim, znači sam polako, nije sigurno da ću da preživim, ali bože moj, bukvalno ću da kužim oko ovih zidova, samo ih moram izgraditi što više, znači što više, ovako da idemo, op, dobar, sad ćemo tu da napravimo ovo, op, dobar, nije dobar, još ćemo ovaj red, i to je to, sad sa mnom iščekaj, sam da napravim jedan prozorčić ovdje, evo ovako, to je to, sad kad on mene budu napadali, ja ću da idem ovamo, pa ću malo da skočim tu, pa ću opet malo tu, razumijete me, i ta, mislim, tu mi je neka ta taktika, pa ćemo vidjeti da li će da funkcioniše, i da vidimo šta će da nas ganja, Elsa, ko je Elsa, ljudi? Au, ljudi, ne bija za ovu taktiku, ja sam mislio doći nešto veće, neće moći skakat kroz ove prozore, oha, halo, dobra taktika, ljudi, halo, pa realno najjača taktika, jel mogu skočiti, op, ajde, skočite, Stan, da idemo malo ovamo, opa, dobro, op, nije ovo, nije dobro, kako je dobro, ubila me i to jedna samo je uspjela da prođe, ali ljudi, ne reste da nije odlična taktika, znači taktika je, ma perfekcija, razumiješ, en sad napadaju tamo, ovi ovdje, tačnije ovi ovdje su i dalje zabagovane, halo, evo mene, čekaj, materijali, cigla, sad ćemo mi njima nekako probat pomoć, razumiješ me, ajde, pente se sad ovdje. Evo ja vam pravim, halo, ajde bolam pentesa, ko ste do mene da dođu, ne znaju se vi ni popit, eto ja njima bukvalno napravi put, op, ma nema pojma, izgleda ovo njih dosta zbuni ljudi moji, tako da, ma ja sam super, jaz da nisam preživio, ali dobro je, mislim nije dobro, ali bože moj, idemo mi dalje, šta dalje da pravim ljudi, ukoliko vi imate neke ideje, pišite mi dole u komentarima, obavezno, ako ćete već treću epizod, logično nije nikakav problem, tako da, šta bi sad mogu da napravim, ajmo mi vidjet,
Imam tu krevet, imam fence, hoću samo od fence-a da se zagradim, da vidimo šta će da bude, znači evo ga fence, idemo ovaj rad, da li ko u Minecraftu onom ovom neće moći da preskakaju ovaj fence ili će ipak moći, to mene interesuje, čekaj, fence, jel se može uopšte sastaviti fence? Mislim da ne može, može to, moram da požurim, pošto još samo 18 sekundi mi je ostalo, ne, nemoj sad radi ove jedne ograde, bolan da što nadim brat zagine, čekaj sad, ajde da vidimo, ljudi moji, da li ovdje mobovi mogu da preskaču ogradu, ako me razumijete, znači ja normalno da me razumijete, ajde da vidimo, Bendy, ko je Bendy, ljudi, pogledajte Bendy, halo, Bendy, halo, Rocky, a ovo ljudi, ovo je neki majmun, Oj, mogu preskakat, ljudi, nije dobro, ne valja, pa kako će biti dobro, vidiš da mogu preskakat, pa ja ne mogu da vjerujem, pa ja ne mogu, pa otkuda možete preskakat, bude letne, op, čekaj, op, doći sad dva, doći, aha, ne znaš gdje si, ne znaš, ma ja, pa, oj, nemoj zezat, jel moguće ovo da je čovjek, mislim, onoliki majmun da je skočio kroz prozor, halo bol, pa kako je ovo, brat, izveo, ja, mislim, nikako to ne kontam, ali nema veze, ljudi moji, to je to što se tiče ove epizode, iskreno se nadam da ste uživali, ako jeste, like, share, subscribe, i to je to, dosta obavezno na trovo, veliki pozdrav, da vidimo se, čujemo uskoro, poj!